Umuntu aje kurondera ikintu ngaha turamutunganiriza, tutaravye yuko ujejwe INASCOQI atahari. Iyo atahari akaba yahadusize, nuko aba yaratwizeye, akabona yuko ibyo atariko aratunganya muri uwo mwanya natwe dushobora kubimutunganiriza. Iyo perezida atari ngaha, ikintu cyose uje kurondera turakigukorera. Yego. Mbega ni ryari umuntu wese yoba afise uruhusha rwo kwinjira muri koperative Kibonobono? Uwo ari we wese, nta myaka biraba? Hello, hello guys, mumeze neza? So ni Link Arlene Alu, comme d'habitude, mission gwamiye musume n'amaso y'inyana. Les amis, uwo basigaye banyitsa ngo Miss Kibonobono. Ariko uyu munsi namaze kwishikira muri Union Nationale, hein, de Société Coopérative Kibonobono. Les amis, murazi yuko uherutse twari ngaha, uyu munsi tukaba twongeye kandi kugaruka. Rero kugaruka kwacu si ukundi, ntitwahuye na wundi wa mbere mwari musanzwe muzi, twahuye n'uwundi. Reka abanze atwidondore. Turakwakiriye cyane. Murakoze. Ku mazina yanje banyita Leya Shimirimana. Mbega muri koperative Kibonobono mujejwe iki? Muri koperative Kibonobono ndi cegera ca mbere c'umurongoye INASCOQI, kuvuga ndi vice perezida wa INASCOQI. Wow. Mbega igihe iyi koperative yatangura nawe warimwo mu bayitanguje? Koperative igihe yatangura, jewe naje yaramaze gutangura, maze ikiringo coba kiriko kirababa nk'umwaka iriko irakora. Ego. Mbega tuvuge yuko watubwiye yuko uri vice président première? Vice perezida. Vice président, okay. Reka tubanze kwanza tuvuga ati mbega sigurira abantu mu gihe bakugize, bagushize ku rwo rwego, antwara nuko babonye uri umwizigirwa, kuko hajya umuntu wese iyo bamuhaye inshingano ategerezwa gukurikirana, ni uko babonye ubwizigirwa afise n'ahageze. Mbega iyo umuntu aje kurondera ngaha muri koperative Kibonobono mumufasha iki mu byo mukora? Mu byo dukora cyangwa mu byo dusanzwe tujejwe, umuntu aje kurondera ikintu ngaha turamutunganiriza, tutaravye yuko ujejwe INASCOQI atahari. Iyo atahari akaba yahadusize, nuko aba yaratwizeye, akabona yuko ibyo atariko aratunganya muri uwo mwanya natwe dushobora kubimutunganiriza. Mbega iyo kubera twagusanze kuri accueil? Ah, kuba ndi ngaha, kuvuga jewe nkurikirana ibintu bijanye no gutanga amanimero, icyo twita matricule mu Gifaransa. Yego. Mbega natwe woziduha canke ukaziha abakunzi bako baradukurikirana? Kuziguha niho nuko tubaboneye. Kuziguha, ca mbere no kuba ubaye umunywanyi. Umva, utari umunywanyi dushobora kuguha iyo nimero. Kuri iyo nimero tuba tuguhaye ibiranga izina ryawe. Hama iryo zina ryawe naryo ni ukuvuga yuko uje ngaha muri INASCOQI, uza ubaza uti: "Jewe mfise nimero izi n'izi n'izi." Utiriwe uravuga izina ryawe, hama tugaca turaba za nimero, tugaca tugutora. Oh. Mbega turiko turumviriza yuko mujejwe gutanga amanimero, mbega nakahe karusho ko guha inimero umunywanyi? Akarusho karimwo, cya mbere ni uko urazi ko hari abantu benshi usanga bitiranwa amazina. Ikintu cya mbere, ufise irya nimero yawe. Hakaba hariho undi muntu mwitiranwa izina, ikintu gica kibatandukanya ni nimero ya karangamuntu na nimero ya telefone. Naho uvuka. Nico kica gitandukanye. Yego. Oh, niyo mpamvu muca mubaha amanimero. Yego. Okay, murakoze cyane. Mbega iyo nka président adahari wa koperative Kibonobono, mbega iyo adahari, ibintu byose umuntu yoba yifuza murabimubwira canke murabimushikanako? Iyo perezida atari ngaha, ikintu cyose uje kurondera turakigukorera. Yego. Mbega ni ryari umuntu wese yoba afise uruhusha rwo kwinjira muri koperative Kibonobono, uwo ari we wese, nta myaka biraba? Aha muri koperative Kibonobono, nta n'aho aba ari umwana akiri mu nda ararekuriwe kugurirwa imitahe, kuko iyi koperative twayishinze kugira ngo tuziganirize abana bacu muri kazoza, kuko nibo turiko turategurira hamwe hazogera aho bagera basanga ibintu byarabaye neza. Mbega mu gihe twabonye yuko David yavuze imbere y'umukuru w'igihugu yuko ica gatatu c'abanyagihugu bo mu Burundi, eske abo bose baje ngaha muri Kibonobono bazanye imitahe, mushobora kubaha matriculation? Turabakira neza cyane, kuko twebwe ihangiro twihaye ihangiro ry'uko dukeneye abantu 1 miliyoni dushaka ko tujya kurima ikibonobono. Mugabo mw'uwo mu miliyoni, kubera haba harimwo abana, mwumva ico gituma kivuga yuko ashaka ico ca kane c'abanywanyi boja kurima ikibonobono. Ego. Mbega n'akarusho akahe, ni itandukaniro ryahe ry'umwana aje kuziganirizwa n'umuvyeyi canke uwukuze aje kwiziganiriza? Ni ukuvuga uje kuziganiriza umwana, nakubwiye kurya tuziganiriza wewe ukuze, gusa umwana we nuko atakarangamuntu afise. Mugabo nimero ya telefone dushirako iy'abavyeyi, hama amaze kwigirwa haruguru, wa mwana akaronka ya karangamuntu, azoyizana tumwuzurize. Ego. Bon, nibaze yuko twabashimira cane. Reka tubashimire rwose kandi bivuye ku mutima kubona mwatwakiriye. Murakoze namwe. Natwe turabakenguruki. Ego, murakoze cane. Reka tubashimire cane. Les amis, tous les jours nama nabibabwiye: zana imitahe, zana imitahe, tuba abagwizatunga. Ubu natwe turi abagwizatunga kubera ko Kibonobono turi kumwe nayo. So thank you so much, muhezagirwe. Murakoze.